বৌদ্ধ তো সম্যকদৃষ্টি। বৌদ্ধ কাকে বলে? তার সম্যকদৃষ্টি। সম্যকদৃষ্টি কারে কয়? কর্মফল বিশ্বাস। চারি আর্য সত্য বিশ্বাস। তার মধ্যে সম্যকদৃষ্টি। মিথ্যা দৃষ্টি কারে কয়? কর্মফল বিশ্বাস ন করন। ইয়া, চারি আর্য সত্য বিশ্বাস। এই সান্দাবাজি যে উড়ি করে খাদর চিনি মরণ বুকো হের লন্ডে। এটা বাক্য যেমন গুরু মারি মারি খার। সেটা পাপ পুণ্য লস নিয়ে। অনেক শোনা। বাক্য গুরু মারি মারি, এই সান্দাবাজি এখন এগুলো MA pass, BA pass, ডাকাত করতন, গাড়ির উত্তরণ, এই চাকমা উনোর বেশ করে বিপদ দেখো মুই। বুঝো? চাকমা উনোর বেশি বিপদ। কি এই যে সন্তোষ যাইতে এসছিয়ন, তারা যে শান্তি চুক্তি মাখন। আর একদিন চাকমা করে গাড়ির উত্তরণ, বন্দুক তৈ, তখন তুমি বাঙালি হুজন দিয়ে মরে। তুমি কি? আমি শান্তি বাহিনী। শান্তি বাহিনী এক ভাগ ইচ্ছন, তিন ভাগ আই আমি শান্তি বাহিনী। এই সব সন্তোষ যাইতে বিশ্বাস না করে রাগ করিয়ে। সন্তোষে করতে আমি শান্তি বাহিনী এসছি। কিন্তু সরকারে হতে তুমি শান্তি বাহিনী নয়, ওই চাকমা এক নাই হলে আমি শান্তি বাহিনী। শান্তি বাহিনী, আমি তিন ভাগ আই শান্তি বাহিনী। এক ভাগ এসছিল, এই সরকারে কোনে তা বিশ্বাস না করে আর, বুঝো? এই চাকমা উনোর বিপদ আগে, মৃত্যু হই পারে চাকমা উনোর। তারা অসাধ্য মুসলমান এই ইয়া, 8 কোটি মুসলমানে ধ্বংস করি পারো, ইয়ান দেখো করতে। কিয়? চাকমা ইয়ে করে দিবাদি উইয়ন কুনি। এই গাড়ি লুটুন, আরে তো বারোরা কোন তুমি কি আমি শান্তি বাহিনী। ওটা তো সন্তোষ আছে, আমি শান্তি বাহিনী, আমি বেকুন ইচ্ছে। আমি বেকুন ইচ্ছে। তো এলে আগে শান্তি বাহিনী, ওরা একটা কি? এই, তাহলে বুঝতে সন্তোষ হলে করে বিচার নেওয়া তো না, বুঝায়? তাহলে মানে করতেন যে, তা তো সরকারে কথা, তুমি শান্তি বাহিনী, সের ভাগর, এক ভাগ ইচ্ছে তো তিন ভাগ আগো তুমি। এই, ইনি আতে সরকারে তোমারে বিচার ন করে, চাকমা উনোরে। শান্তি, এ গায়ে মোড়ে বিচার করে দেয় কুনে, খাওয়ারে বিচার করে, ঠাকুরে বিচার করে, আর্মি বাঙালে, গায়ে মোড়ে বিচার করে দেয় কুনে। খাঁটি বৌদ্ধ, তারা কম, আর্মি বাঙালে, বড় বড় বাঙালে, বাংলাদেশের মধ্যে বৌদ্ধ তো রাঙ্গামাটি রাজবন বিহার নেই আর এখন। বাংলাদেশের মধ্যে হলে বৌদ্ধ খুঁজে আছে রাঙ্গামাটি রাজবন বিহার। আর খুঁজে বৌদ্ধ তালিমালি ডাকাত করতন, শরৎ করতন, দেশর করতন বলো, বেক খালি তালিমালি যে বৌদ্ধ নয়। উনি যে বর্গ মিলে ইচ্ছন না, কলেজের ছাত্রী। কদে বাদে ইন কি, কি? কদে MA BA পড়িবে লাল কাপড় লয়, কদে MA pass হলে বেক করে খাওয়ার মিলে বলবন। ইন তোর মনে হওয়া। সা, মিলে উনে নিন্দা করতন, দেখ করে বুঝায়। সা, লাল কাপড় লই ফুরিবে, খাওয়ার লই, বাস্তবিক কিন্তু মুসলমান উড়িব। ঠাকুর তো সেই মতো, ওই বর্গদা ও তো MA আসবে, বেক খাওয়ার লই বলবন। ইসলাম অবস্থা খারাপ, ও বুড়ি বুঝে। মূলত মুসলমানে দূরে বেজন, পাহাড়ি গিয়ে ইদু চাকমাই বুদ্ধর মান ন মানতে, ওই। এনে বৌদ্ধ হ, কিন্তু বুদ্ধর মান ন মানো। আর বিশ্বাস ন করো, অর্থাৎ কি কর্মফল বিশ্বাস ন করো, চারি আর্য সত্য বিশ্বাস ন করো, বৌদ্ধ ধর্ম। যদি কর্মফল বিশ্বাস ন করলি, চারি আর্য বিশ্বাস হলে সেটা অবৌদ্ধ বলা যায়। ওই বুদ্ধ ধর্ম ন মানলে ইয়তে নয় বা তুমি মারে ফেলে রাখে যা, নয় মুসলমান হ, তা ওকে ইসলাম হয়ে যাবই, নয় ন রাখে তুমি, প্রকৃত বৌদ্ধ তুমি ন মানো। এ more honde, jat buttu honde, e kune ya, ta bichar kore kune more. Amare bichar no, Buddho noi. Ar Buddho ole habar bele ya bolodon tara. Te Musulman ekko India gotton, media juro ni jadon, thakur. Thakur ede jadon, odibo. Ugiyer moddhe ekko Mog thakur. Borgo media juro ni 800 bojor bele somaj deyon. Bujo? Te Musulmane sini iye nindiya gotton de ai. Jada iye dhormo gotton de kuni. Musulmane iye dhormo hala. Tomar mileguno biyadob. Tomar dhormogano biyadob gotton de ta. Ei, boro madi ola jatte ai. Hi, micche hi bichar no gotton, no obo, no obo ar. Borgoyo borbad jiyon, Changmayo borbad jiyon. Tumi noi Musulmano uribo. Dore dore Musulman gora puribo, ek hate torbar, ek hate Koran. Age ki gojje, olomor kobaro. Bharotor moddhe ek hate Sonito torbar, ek hate Koran. Musulman ole porit porit khai berade, ei dokke gora puribo. Mui jagote Musulman ole ekbar gom obo. Ei Santosh dagi duri duri Musulman, Musulman jo bala, tara manon. Idu nangan Buddho de, Buddho dhormo no manon, ikka duri duri Musulmane. Changma gune hon Buddho, hintu Buddho dhormo no manon. Bichar no goron. Karon iyotte noi ba tumi debota gune dekko de mara fele bang tomare. E porijje Santosh dagi jodi Bangal hono kam goron, hikko pari no roi bak, khai fele bakke. Ek 8 koti Bangal e, Bandarban 2 koti, Rangamati jela 2 koti, Kharapuri jela 4 koti, 8 koti Bangal e, 3 din no lagibo dhongso guribakke. Pahari, mui degongotte. Hi hon Santosh, age age buri udi de jebak, ar sunongotte. Mizoram, Kuki gune hodon de, ama idu ele sej Habiyonge. Akkune hodon de, Tripura, iya, Agartala. Tripura gune hodon de, idu ejon ama idu Changma sej. Iya Changma gunor mittu iye nai mui degongotte. Idu Bangalune habibiya. Tumi seyo ekdin duno duni guribakke Bangal ebakke atto guri bal, huro huro plat, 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 sej. Do, iya, peta, peta, ini do bul. Santosh dagi Buddho, hono Buddho noi. Horijja Buddho noi. Ini noi, Buddho noi. Oi, mui ini koi phongas do Bangala mujunge. Buddho honde, Buddho noi tumi. Te ekko Hindu iye hon, prayo Buddho noi. Bharotottun boro boro Hindu etton. Gune idu mandon de bichar goronde Bharotottun Musulmano etton. Hoito Changma dono etton. E hai bakke aro ekkan degong mui idu. E Bharotot, e Bangladeshot bhikkhugun mare felebak. Prottek Musulmane tara 300 jon bhikkhu resort dele jai, thot thot hai bakke kotrari bekkun age lagme tara. E ekkan degong bhikkhu hai felebak, igun bhikkhu noi. Mui jodi hong, igun bhikkhu noi, ore habi felebak e Bangale. Igun bhikkhu noi hole. Resort 300, 300 dibakke Musulman. Thot thot hai bakke, ei, e pat, ei je Rajok hiyongot. Bekkan, bekkan hai felebak. E gai more honde Buddho bole idu, gai bole mande Buddho. Hiya te thiyek gojje songsar. Te Buddho bole secretary, Buddho bole hiya mile loi duri jadon. Ikkune mile yo hodon, ami hiyongot gele mile gune, amar thakur gune mile gune iya lon degen. Siyo ki bocche thakur? Hade mui lajangor ikkune, e obosta harap obo, tumi Buddho dhormo tumi no mano. Buddho dhormo bichar no goro, e maniye no maniye sej oi jebakkoi. Atto odi Bangal ebakke, hon Santosh, hon boijje, hon Patta Porijot. Ekkena 10 bojor bagi bajje da ekkena. 10 bojor, tara hi buje Santoshe? Bandarban 2 koti, Rangamati jela 2 koti, Hagor jela 4 koti, Bangal bole dibo gidi, Musulman. Tar bot tumi, te Bangal bole dibo bakki. Mui siyan hi de degong, Bangal bej oyon no atto. Bangladeshot, tar no lage ar, tar mane madi iyan. More bekkani tara Changma bari no san. Ami madi seye, bedduni beri bekkani bekka. Thik oi, mare guri ude oi. Mare de Buddhore koi no pai. Buddhore de de no pare. Te hi goj pai de Christian, Islam, Hindu dhormo, kiya? Je dhormor bo bolo ete pare, te jon mare gom pai. Je dhormor bo nei, bo nei, mare de hunyo pai. E orotta degongotte mare Buddho dhormo, Buddhore hunyo pai je pare. Kiya bo nei. Ei je no paribo ai duan. Ar dejor moddhe mui degongotte borua, sere sere buro buro manuj thakur oyon, tara bele song no jon. More hon diye borgo bhikkhu-une. Hoide bhante, e Rajeshwar jemon te mara jiye. Buro gale ta hoye abur hi? Hoide are song no degor. Bhante ami hi gojjom? Bujo? E porichoy talo. Sidu borgo une song no de, buro gale ta hoye. Tattun ji agon serbo. Pudo bo agon. Te ji agon de ami dibo. Ei, ta jiye dedon. Pudo bo taile Bangladeshot thakur na, ji bo diye puribo serbo, pudo bo tinno, te paribo thakur oi. Bujhoj? E jottun jei nei, pudo bo nei, muribe igun. E borgo uno ei, bujhoj? No jon de bele, bujhoj? Bujhoj? Tahole Buddho noi. Tahole idu Bangladeshot thakur na hi? Ji bo dibe serbo. Pudo bo tinno. Te pudo bo dibe ekbar. Jiye dibe ekbar. Te. Ei, igun to pudo bo no dile, ji bo no dile muribe ke uwe. Changma un je dokke bujhoj? E Bangladeshot no paribo ar. Buddho dhormo, Islam ol moribo. Obosta harap. Hoi, de, borgo ta ule mui sangte, MA pass, BA pass, puri puri bekko habor oi re boliyo. Te Musulmane ekkere nindiya gotton, tuccho gotton. Jara iye dhormo hodon igun, more hon di, আপনার ধর্মে সেটা কি? লাল কাপড় দিয়ে কলেজে দেখছি, এখন কি অফিসার হয়ে গেছে? সেটা কি? Amar to thoiya nei. Te mui silunge je Buddho dhormo gotte sele, boiyun sabade 40 koti tenga lage. Bek Tripidokkun je Bangladi onubad gotte sele, ami Ingrejidi anye boiyun bekkun anye, sigun Bangladi onubad gotte sele 40 koti tenga lage. Te Pali sastro, Pali byakoron, siguno anyong mui Ingrejidi bekkun. Bujhoj? Ei je Bangladi onubad gotte tenga bej lage. Te Burma sidu tara idulottun duri mile mottore tara poran, Tripitok, Pali, tara MA pass, Tripitok bichar oi jan. Idu borgo mile, Changma mile osikkito. Kichu no janon. Yo pali puribar sujog nei, bujo? He, te idu gotte gele mui bohut tenga lage. Prai ijeb gurijonge 2000 koti 50 lokko tenga lage. Buddho dhormo uddhar gotte ole, college khulo puribo seran, miler ekkan, motor ekkan, tar por Monjangor ekkan, tar por ekkan college. Ei je college-or mastor lagibo, mile mastor 25 jon, mile college-ot, motor 35 jon, thagur ide 50 jon, ei je college-ot pora puribo. Te Tripitok pora puribo, Pali pora puribo 5 bojor, Sutro pora puribo 5 bojor, Binoy 5 bojor, Obhidhormo 5 bojor, 20 bojor pora puribo. Te nirban jei paribo de. Tripitok sastro bo no pojje, idu Tripitok sastro nei. Baje hoda pottor legode ei no paribo ai idu. Ei je mui no jemar mui. Idu Islam an obar dokkan sombhob mui, Islam obar sombhabona. Karon idu tumi Buddho dhormoan bichar no goror, Buddho dhormoan no manor. Mui soro idu rukko rakke buro agon de, 15 jon buro lagi Buddho no oi tara. Muiyo salam no goron, thaguro salam no goron, hajirat boi dan di. Se 15 jon boli diye, punarot puri diye goi. Mui ekko date soro jidukko bodrolok dekkong, tara thagur no manon, Buddho no manon, bekkun obaje pojjonto sigun, hintu mojjot. Ecche unbujang gedi hoda. E 15 jon bole panje jon, 15 jon geni noi. Bajjik sikke sikkito tete, bujoj? Tara Buddho dhormo no manon. Ei je borgo uneyo Buddho dhormo no manon. Bichar no goron. Ta je igunore duri duri, duri duri Musulman gora puribo. Imun hobe ekdin Musulman oi. Het borua, tam guli guli Musulman oi. Tui Buddho dhormo gyan no mano tumi. E santo jagire yo Musulman gora puribo. Bekkun Musulman lok jene ebe gom oi. Mui hom be ye sorkare dole dole mui guli gelo. Musulman o. Ta Buddho dhormo noi. Bujo? Jani ok koi de. Bujo? Sabol dakto tumi kormobol bichar goro, sari ajjo bichar goro. Ei mui Buddho dhormo sugo. Oi je ben sadhu sadhu bhai.